Salutan Spectroni, estas la lunulo, y mi estas Liviro. Mi estas Raslina. Kai ni batalas la chefon, re. Oop, I'm probably don't have any mortis. Salutan Spectroni, estas la lunulo. So, vinne povas trafi, ĉu ne? Oh! Ah, interesa, interesa, mi komprenas nun. Oh, vi devas salti en la korpo kaj manstrapi la koro? Yes. Oh, kio tio? Ah! Oh, ĝi eksplodis. Bomba roboto. Fufufufufufu. Okay, mi comprenas vin nun. Kaj mi ne timas vin. Bomba roboto. Oh! Du. Oh! Okay. Oh, mia korpo. Okay. Mi comprenas. Ne tuŝu la bombaj robotoj. Bombemaj. Kuris rekte al la bombo. Yes, mi devas. Salty soup. Ah, kio mi saltis. Okay. Ĉu vi povas salti pli alte? Ne. Nobody there on top. Whoop. Okay. Malbona ideo tie. Do, mi estas tre bona je ĉi tiu ludo, se vi povas rigardi. Tiel vi povas rigardi. Okay, nun mi staras ĉi tie. Ha, tiel ĝi ne detruis la lignoj. To help us. Yes. Okay. Do verŝajne nu al Dak. Kiel tio okazas? La crazy lin. Okay. Do vi devas teleporti kiam tio okazas? Yes. Mi pensis ke vi faris ĝin por amuzo. Por amuzo. Sed vi devas. Ĉi tiu ĉefo estas malfacila. Nipples. Nah. Can you do that? Yes. Mi volas stari ĉi tie, kaj rimarki se ili povas transsalti. Ili povas! Oh! Mi ne estis preta. Ne. Ĉu vi volas ke mi parolas momente? Jes. Kio estas la vorto de la tago, Retlino? La vorto de la tago estas sablo horloĝo. Kaj kio estas tio? Sablo horloĝo estas mezurilo por tempo. Do. Kiel ĝi funkcias estas
oni havas vitron kaj ĝi havas du egaj partoj egaj globoj kaj inter ili ekzistas etan kolon kaj kiam ĝi staras sablo al alia polvo fluas malrapide tra la kolo. Kaj kiam tuta de la sablo falis, tio estas la plena tempo por la mezurilo. Mi esperis ke ĝi estus detruita sur la tria frapo. Do sablo horloĝo estas tre simpla, sed oni ankoraŭ rigardas ilin. Estas ankoraŭ uzitaj. Kelkfoje por bovoj. Okay, horloĝoj. Sablo horloĝoj. Yes. Do kelkfoje ili estas uzitaj por kuiri la tempo dum kuirado. Okay. Sed eble pli ofte nun oni uzas ilin dum ludoj, kiam oni volas ke la vicoj ne estas tre longaj. Ah, yes. Do tio estas la vorto de la tago. Yes, Viro ankoraŭ batalas. Vi pravas. Ok, staros. Mi pensas, ke vi estis proksima. Ok. Ok, vi devas havi ilin tie, kaj tiam vi ne perdos pli da ligno. Okay, mi comprenas nun. Mi venkos ĉifoje, mi esperas. Comprenas? Tiel batali bone. Kio? Mi estis do for! Ĉi ludo trompas. Eble. Nah, mi klopodis komenci tro frue. Tiu birdo devas havi bonegan trezoron. Okay. Ĉifoje, ĉifoje. Vi povas fari ĝin. Kio? Okay. Tendas. Kuru. Tie. Oh. Ah. Bovoj. Bovegoj. Bovaj birdoj. Yes, yes. Mi atendu. Okay. We will start a search at you. Oh, mi ne volis fari tion. Okay. Tio estas la bolsa? Yes. Copies? Dua.
Okay. Okay, I believe it's an eerie. True death, Rita. Bon volu. Oh, bonega. Bonega, fin fine. Okay, true. You asked us sur la dextra, Franco. La maldextra? Spectas, yes. Maldextra. Okay, ĉu tio estas nova loko? Yes, ĝi estas. Okay. Oh. Ooh. Mi ne ŝatas tion. Stranga. Oh. Oh. Okay. Kiel vi havas tion? Oh, mi povas krei. Energia nun. Konkon. Energia konkon. Okay. Majosa. Do bona. Oh, do nun vi povas. Lugi. Pli facu. Ooh. Oh, oh. Mi volas eniri ĉi ĉambron. Kiel ĝi ne permesos. Eble vi devas trovi ion alian. Poste. Majosa. Ha ha ha. Okay, okay. Uhu. Tesoro. Oh. Ark. Mi ancora atingis la tesoron, to. Tios es kion mi volas fari. Okay. Do nun mi povas flugi ĉi tie. Oh. Ooh. Kiel. Ah. Interesa. Mi flugas do malrapide. Do la energio de la floroj estas pli forta. Pli fortaj. Interesa. Do, kio estas je la plej alta loko? Ĉu vi komencis tie? Nenion, mi ne povas eniri. Okay. Oh. Okay, do. Ĉi tiu loko estas bona loko por halti, mi pensas. Ĉu vi volas halti, Ratulino? Okay. Okay, dank por rigardi, Spectraro. Okay, ĝis renkontos. Adiaŭ. Adiaŭ.